Alhamdulillah, pada subuh hari ini kita bisa melanjutkan kembali daripada pembahasan kita sebelumnya berkenaan dengan surah Jumu'ah. Al-Imam Al-Ghazali menyampaikan kepada kita bahawa iza ahabban abdan ista'malahu fi awqatil fadilah fawafidil a'mal wa iza makkatahu ista'malahu fi awqatil fadilah bi syai'il a'mal. Ujar Imam, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki mencintai seseorang hamba, Allah ni mencintai kita misalnya, Allah akan berikan kita kemampuan untuk beramal soleh di waktu dan tempat-tempat yang mulia. Nah, ini tanda kita ini disayang dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita pada malam Jumaat, pada hari Jumaat, tergerak hati kita membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajin kita ini melebihi daripada rajin di hari-hari yang lain. Ada saja kita ini baca Quran di hari yang lain, kita ada berzikir di hari yang lain, bersalawat di hari yang lain. Tapi begitu masuk pada malam Jumaat atau hari Jumaat, rasanya lebih rajin lagi, lebih bertambah lagi semangat kita. Nah, ini tanda bahawa kita ini mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama halnya juga seperti tempat kita ni sedang berada di masjid, kita berada di tanah haram. Nah, ini petanda kita mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iza makkatahu, tapi apabila Allah benci dengan seseorang, bila mana Allah murka dengan seseorang, ista'malahu fi awqatil fadilah bi syai'il a'mal. Allah Subhanahu wa ta'ala kuasakan dia, Allah berikan baginya kemampuan untuk bisa mengerjakan kejahatan-kejahatan di hari-hari yang mulia, bahkan di tempat-tempat yang mulia. Nah, ini orang akan mendapatkan murka daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, illa kecuali dia kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan segera, maka dia akan mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia pasti akan temui bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pengampun dan Maha Penerima taubat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'u azghalakum yawmal jum'ah fa innaha yawmu salat. Tinggalkanlah kesibukan-kesibukan kamu pada hari itu Jumaat, artinya kesibukan dunia, tinggalkanlah, ujar Nabi, karena hari Jumaat itu adalah hari ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fokuslah untuk akhirat, membaca Al-Quran, belajar Al-Quran, menuntut ilmu agama, ziarah kubur, bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berzikir kepada Allah. Bahkan Imam Sahal menyampaikan kepada kita bahawa yaumul Jum'ah yaumul akhirah, hari Jumaat itu adalah hari akhirat, la min yaumid dunya, bukan termasuk kepada hari dunia. Adapun pada saat ini kita ini hidupnya susah dan disibukkan bekerja pada hari itu Jumaat, maka sekurang-kurangnya kita memperbanyaklah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita meminta ampun maaf kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ampunannya kepada kita, dan kita termasuk kepada golongan orang-orang yang menjadikan hari Jumaat itu sebagai hari akhirat. Jadi hari Jumaat adalah hari yang paling mulia, penghulunya hari, sembahyang yang paling afdal, jemaahnya pun jemaah yang paling mulia. Apapun ibadah atau kebaikan yang kita kerjakan pada hari itu Jumaat akan mendapatkan 70 kali lipat ganda pahala daripada hari-hari yang lain. Apabila hadis as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil khaba'ir. Sembahyang yang 5 waktu itu, Jumaat ke Jumaat berikutnya, Ramadan kepada Ramadan berikutnya, itu semua menghapus dosa di antara tengah-tengahnya. Idza tunibatil khaba'ir, bila mana dijauhinya dosa besar, karena kalau dosa besar itu tidak bisa terhapus dengan Jumaat ke Jumaat. Dosa besar itu terhapus hanya dengan bertaubat nasuha, bertaubat sebenar-benar taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanatu faradiyatiha, tahun difardukannya Jumaat, furidat bi Makkah lailatul Isra wal Mi'raj. Sembahyang Jumaat ini difardukan di Mekah pada malam Isra wal Mi'raj. Wa awwalu man sallaha, awal-awal orang yang sembahyang Jumaat ini, As'ab bin Zurarah radhiyallahu anhu wa Mus'ab ibn Umair nadiyatuhu fil Madinati Munawwarah. Jadi awal orang yang sembahyang Jumaat adalah As'ad bin Zurarah dan Mus'ab bin Umair, dan dilaksanakan ini Jumaat pertama kalinya di Madinah. Walaupun perintah wajibnya sudah di Mekah, wala min sallihan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah, karena Nabi tidak pernah sembahyang Jumaat itu di Mekah. Di adami tamakkumihi minha, karena tidak mungkin, di kaunil muslimin mustakhfin, karena di Mekah itu umat Islam masih sembunyi-sembunyi. Jadi semuanya sembahyang berjamaah itu di Madinah disyariatkan. Sembahyang Jumaat pun dimulai dilaksanakan di Madinah. Walaupun peraturannya sudah ada di Mekah, cuman pada waktu itu di Mekah belum bisa dikerjakan karena masih diganggu oleh orang-orang kafir Quraisy. Ayyajida ba'dal khuruj minal masjid, bahawa dia menambah bacaan sesudah keluar daripada masjid. Biasanya kan kalau kita keluar daripada masjid itu membaca bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma ajirni minan nar. Dan kemudian kita menambah bacaan, Allahumma inni ajabtu da'watak wa salaitu faridatak wa antashartu kama amartani farzuqni min fadlik wa anta khairur razikin. Nah, itu bacaannya. Allahumma inni ajabtu da'watak, ya Allah, aku sudah menyelesaikan, memperkenankan panggilan engkau, wa hadartu jum'atak, dan aku sudah menghadiri Jumat engkau, wa salaitu faridatak, dan aku sudah melaksanakan sembahyang engkau sudah perintahkan kepada aku, ya Allah, wa antashartu, dan aku minta izin kepada
kepadamu ya Allah untuk keluar dari ini masjid, kama amartani, sebagaimana engkau perintahkan kepadaku, farzuqni, maka berilah aku rezeki, min wasi'i fadlik, daripada keluasan anugerah engkau, wa anta khairur raziqin, engkau lah ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Kan di dalam Al-Quran sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, fa iza qudiyatis shalah, bila telah selesainya sembahyang, fantasiru fil ard, bertebarlah kamu di muka bumi Allah Subhanahu wa taala, wa bataghu min fadlillah, carilah anugerah Allah. Maka di dalam doa tadi kita menyampaikan, wa antashartu kama amartani, sekarang aku keluar, aku minta izin keluar dari ini masjid ya Allah, dan aku bertebar di muka bumi sebagaimana engkau perintahkan kepadaku ya Allah, farzuqni, maka berilah aku rezeki. Wa qala Allah taala fi Qur'anil Karim, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, dan ingatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya, la'allakum tuflihun, sesungguhnya kamu akan menjadi orang-orang yang beruntung. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi ghairi a'malikum, ujar Nabi kita bahawa mahukah kalian aku kabarkan satu amalan yang paling baik, amalan yang paling bersih di sisi Allah Subhanahu wa taala, amalan yang bisa meninggikan derajat kamu, yang lebih baik daripada menyumbang emas dan perak, dan lebih baik bagi kamu amalan itu bahawa kamu berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala fi sabilillah. Nah, apa amalan yang paling baik daripada itu semua? Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, zikrullah, yakni adalah mengingat Allah Subhanahu wa taala, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, maka ingatlah Allah sebanyak-banyaknya, niscaya kamu akan menjadi orang-orang yang beruntung baik di dunia maupun di akhirat. Nah, perlu juga kita belajar bersama-sama apa yang dimaksudkan dengan mengingat Allah itu. Apakah di mulut kita ini mengata Allah, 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 atau di mulut kita ini la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dan lain sebagainya. Nah, apa yang dimaksudkan dengan memperbanyak mengingat Allah? Karena mengingat Allah itu adalah merupakan amalan yang lebih baik daripada segala macam amalan tadi. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita bahawa, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'ata Allah faqad zakarallah, ujar Nabi kita, barang siapa yang taat kepada Allah, menjunjung tinggi perintah Allah, faqad zakarallah, maka itulah yang disebut dengan orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun dia ini sedikit ibadahnya, sekalipun dia ini sedikit sedekahnya, sedikit puasa sunnahnya, sedikit kebaikannya, tapi kalau dia ini bersungguh-sungguh taat kepada Allah, menjunjung tinggi perintah Allah dan menjauhi segala macam larangan Allah, maka ini orang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang yang bersungguh-sungguh hendak taat kepada Allah, itu sudah jelas namanya orang yang mengingat Allah Subhanahu wa taala, orang yang sedang berzikir kepada Allah. Wa man asa Allah faqad nasi Allah, orang siapa yang maksiat kepada Allah, maka dia ini jelas dinamakan orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun banyak ibadahnya. Said bin Zubair berkata, azikru ta'atullahi ta'ala, zikir itu artinya adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun pekerjaan kita, apapun yang kita hadapi sekarang, baik itu di tempat yang ramai maupun di tempat yang sunyi, maka zikir kepada Allah itu adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun yang sedang kita hadapi. Bila mana kita ini berani melakukan perbuatan dosa dan maksiat, maka dia bukan termasuk orang-orang yang mengingat Allah. Demikianlah, mudah-mudahan bermanfaat. Di lain kesempatan kita bisa berjumpa kembali. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'al akhir kalamina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal afu minkum al hadis, radallahu siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi